Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lê. Ră anai kơmơi hmâo mă kơ anih kring huyện Phú Thiện. Hmâo mơta kơ tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang tơlơi rŭng răng. Yua kơ tơlơi guai hma, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀing Yuan. Anai lĕ ñu dŏ pơ anih lŏn čar ta, čroh tơlơi sông Yun, ia Yun. Anŭn ƀôn Sâm Biơng anai lĕ ñu lŏn ñu hrip čuah hăng kơnah mơdua thŭn anai laih. Anŭn ñu lŏn ană ƀuôn sang hma ană tring plơi pla ta ring gah hiư̆m pă, tlưh pih ƀu hmâo kơ tơlơi bồi thường ôh. Sa dua dơ̆ng lĕ kơnuk kơna xã lĕ hăng huyện tỉnh ñu mă bruă mbĭt. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, hlơi lĕ Yuan pia thiệt hại, ta pô yơh met wa. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ƀing ih ƀu pơdah, tơdah ƀing ih ƀu ngă ôh, tơdah ƀing ih hil ôh tơ ñu. Nao phak ôh, nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh lĕ. Tơlơi anŭn anai ƀing ih luč lŏn ala tơ ih. Kơ anih ƀôn Čroh Pơnan. Xã Čroh Pơnan anŭn hmâo kơ tơlơi ƀing Yuan ñu hrip čuah. Hmâo mơ̆ hrơi anai lăng yua kơ lŏn ala mơ̆ kơ tơlơi mơdah đĭ phrâo sa mông anai. Kơ tơlơi truh kơ anih huyện Phú Thiện, ƀing kơnuk kơna Yuan čăm hmâo tơlơi ruă truh tơlơi djai. Anŭn thông tin anai lĕ tơlơi pơhing kơmơi hmâo mă ka ƀu chính xác đôč ôh, kơmơi hmư̆ tơ ñu, hmư̆ lĕ ñu báo, ñu yua báo tin kơmơi đôč. Met wa. Yua anŭn tơlơi Yuan ñu ngă mơneč, tơdah ta ƀu thâo kiă kriê ôh sang anŏ, ta ƀu thâo git gai ôh ană biă, ană dăm, ană dra ta lĕ. Tơlơi anai ñu pơdjai ta ƀu brư̆ yơh ayŏng tơ ƀuôn sang. Anŭn anai thŭn blan ñu thâo Yuan anai, hlâo tơ ñu ƀu kơjăp hăng ta pô ôh. Hơget ñu thâo, yua dah khua ñu hmâo nao laih. Pô anih, pô phat kơđi ƀôn gŭm, lĕ arăng tơña kơ ñu. Ñu thâo hlâo tơ ñu hmâo dŏ kơjăp ôh hăng ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, hlâo tơ ñu čơđuaĭ mơ̆ng lŏn čar ñu pô, lŏn čar ta pô, lĕ či glĕ lŏn čar ñu pô dih. Anŭn tơlơi tŭm klŭm mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng ƀuôn sang ah, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơdah čih hră mơar, rĭm thưr, lĕ tơpul ƀôn gŭm, kiăng djru, brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ kơnăp tap. Laih dơ̆ng dŏ kơ tơlơi čŏk hia yua kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Čăm biêng, lĕ mă krư̆, lŏm ta tơlơi soh sat, ih ngă hma, ñu čŏk hma ih mơ̆. Laih dơ̆ng tlưh hma ih mơ̆. Ih đĭ rơdêh, ñu mă rơdêh ih tơ krah lan mơ̆. Pă ih nao pă ih dŏ, ñu mă sel đôč. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta ră anai ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơlơi kơt ôh. Ih nao ur krao, ñu mơ̆ pă ñu lĕ ih mơnuih phá hoại, chia rẽ, đoàn kết ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm hăng mơi tơlơi yet lê, ruă ruê, ră anai brơi ta thâo. Kơ tơlơi ră anai hiư̆m pă lĕ. Ră anai, ơ ƀing rui rê. Rê mơi kuai tơ ih. Anŭn tơlơi kiăng thâo brơi ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ tui brơi anăm wơr bĭt ôh, kơ tơlơi ta dŏ ngă hlŭn. Ơ, hroh yơh. Anai găp mơi ruê, kơ tơlơi yet lê ruă ruê. Rĭm tŭm hăng tơlơi ruă ruê rĭm met wa. Anŭn met wa hăng ƀuôn sang. Tơlơi anŭn mơi mơdah tơlơi yet lê ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ră anai hmâo lu kơ tơlơi rơngot hning, kơ tơlơi hơdip. Tui hrơi anai ta ƀuh kơ anih huyện Phú Thiện hmâo tơlơi djai mơnuih, kơnuk kơna Yuan ñu čăm biêng laih dơ̆ng hăng tơlơi yom lŏn ala met wa ah. Yua anŭn tơdah ta ƀu ur ôh, lu mơnuih lĕ bruă arăng anŭn ƀu djơ̆ bruă ta ôh. Tui sang anŏ ta ƀuh anŭn hlăm dih, hlăm blan hlăm dih lĕ, kơ anih tơlơi Phú Thiện arăng čŏk sang, lĕ tah sang anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ră anai hiư̆m pă, ră anai ră truh ñu iâu nao pơ xã čăm biêng yua kơ tơlơi lŏn sang. Lŏn nhà nước, ñu lĕ ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ôh. Pơ kơ anih ƀôn Čroh Pơnan, tui ih ƀuh laih tơlơi rup pơ tlôn màn hình anai lĕ, tơlơi pơgô̆, tơlơi lŏn ala, hăng tơlơi ta ƀuh anŭn lĕ yua kơ tơlơi hma pơdơi. Anŭn lŏm ta tơlơi rơngot hning kơ met wa ayŏng ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Anŭn mơi dŏ mơi ataih ƀôn kơbưi tơdah tơlơi pơhing ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo cung cấp ôh pơ mơi. Ƀu hmâo tơlơi yet lê ôh, sĭt nik tơlơi mơi ƀu thâo ôh. Tơlơi pơhing lĕ yua dah kơ mơi mă, mơ̆ng anih ană ƀuôn sang Đêga ta brơi. Anŭn mơi thâo mơdah. Tơlơi arăng čăm biêng, ƀôdah tơlơi lŏn ala, ƀôdah tơlơi kơ tơlơi lŏn sang, ƀôdah lŏn hmua, lŏm ta, mă mơ̆ng ƀuôn sang ta brơi mơi hmâo met wa. Mơi ƀu djơ̆ mơi tui glĕ mă, ƀôdah tui nao pơdah kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ôh. Yua anŭn mơi mă mơ̆ng hmâo ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čar Việt Nam dih, hmâo ñu tui čơnang brơi kơ mơi, mơit brơi kơ mơi, tơlơi ƀuh kơ tơlơi video anai, hăng tơlơi ană ƀuôn sang ta lăng. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mđung đĭ kơ tơlơi Jrai New Free kơ ană ƀôn sang lu mơi thâo, kơnuk kơna Yuan ñu hil. Ñu mưč kơ mơi, samơ̆ abih bang bruă mơi hmâo huĭ kơ ñu ôh. Yua hơget mơi thâo kơ bruă kơ tơlơi lŏn ala ƀu hmâo mơñum ôh. Yuan anŭn hlâo tơ ñu sĭt đuaĭ mơ̆ng ta lĕ hiư̆m pă, ñu pơdjai hĭ ta ƀơi mĕt wa. Tui hrơi anai ih ƀuh laih. Phrâo sa mông anai ñu pơdjai kơ anih huyện Phú Thiện. Hmâo sa čô čăm piêng yua kơ tơlơi lŏn. Tơlơi bruă anai. Anŭn tơlơi pơhing anai ayŏng adơi mơka ƀu dưi nao mă thông tin ñu iâu chính xác ôh yua hơget kơnơ̆ng hmư̆ quay video hăng chụp rup đôč ka ƀu hmâo pơdah rup ôh. Anŭn tlam kơnh, ƀôdah mơgi, mơi hmâo mă tơlơi pơhing anŭn lĕ mơi brơi ană ƀôn sang sem lăng. Laih rup ñu, anăn ñu, plơi ñu, yua hơget ñu djai. Hiư̆m pă arăng mơi ñu nao pơsă nguyên nhân lý do. Anŭn kah mơi thâo mơdah kơ tơlơi yơh lĕ anai. Anŭn ană ƀôn sang ta sui thun laih, ta ƀuh kơ Yuan tơm plư, hrơi tơm brơi blan dih ta lĕ, bruă arăng, ƀu djơ̆ bruă ta ôh. Pơ truh ră anai, hrơi anai, blan anai, thun blan anai, hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Anŭn anai truh kơ ta yơh. Lŏn ta abih. Phŭn kyâo ta djel, tơlŏ pơtâo ta abih, čuah, čroh hnoh ta ñu prai abih. Hơget ta kiăng hơdip dơ̆ng. Yuan ñu thâo, ñu hơdip pơ ta ƀu djơ̆ ñu nao xây dựng brơi lŏn ala ană tơpơngư ta ôh. Ñu nao pơ ta lĕ hơget ñu nao, ñu nao pơ ta anai kơ ñu, ñu mă pơtâo, sĭ pơtâo anai. Ñu mă čuah, sĭ čuah mơ̆n. Ñu mă kyâo, sĭ kyâo. Ƀơi tơm kơnăm ñu dŏ, ñu sĭ sel đôč yơh. Kơnơ̆ng ñu lăng lŏn tơpơngư ta lĕ. Ƀu djơ̆ lŏn sang ôh, ñu lăng lŏn kơnơ̆ng ñu nao buih ƀơ̆ng nao prai đôč mĕt wa. Ih ngă hma, laih ñu bư̆ čroh hnoh. Prai abih hma ih mơ̆n. Laih dơ̆ng hơnai ñu dưm amăng čư̆ čan, amăng čư̆ čan kyâo pơtâo, hiư̆m pă ñu dưm. Ñu dưm, ñu lĕ ñu dưm anai điện năng lượng mặt trời. Anai dưm điện năng lượng mặt trời kơ tŭ yua ană ƀôn sang ñu sĭ, pă ñu sĭ, sĭ Lào, pơ Campuchia, Đài Loan, Nhật Bản, pơ Trung Quốc. Lu ñu sĭ điện anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta pơiă hlơr, ană ƀôn sang ta djai yua. Anai yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ană ƀuh anai kơ prăk Yuan, hmư̆ kơ arăng plư, hiư̆m pă ta hŏk yơh, ta lĕ Yuan thâo đào tạo. Yuan thâo djru, ƀu djơ̆ Yuan thâo đào tạo, ƀu djơ̆ Yuan thâo djru, Yuan kiăng pơrai tơ ih mĕt wa. Tơdah ƀing ih ƀu tơgŭ ih lăng thun 2023, 23, mă mơ̆ truh thun 2024 anai ih sem lăng yơh. Lŏn čar tơpơngư ta ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Tơdah ih ƀu răng ôh mơni pơanăp. Laih dơ̆ng blan pă anai dơ̆ng mơ̆, hmâo ƀing anih ta čar tač rơngiao, prăp mĕt kơ tơlơi anŏ sung ur. Blan pă anai mơ̆, hmư̆ dơ̆ng prăp mĕt ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu či truh. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn mơi ƀuh mơi dŏ anih ataih anai lu mơi kơsem lăng. Anŭn ƀing arăng tơña yua hơget ƀing ih ƀu hrơi hiăp ƀu nao hiăp. Mơi pơhiăp lĕ mơi mơdah kơ tơlơi soh sat ƀing Yuan, ƀu djơ̆ mơi pơhiăp pơdah tơlơi soh sat ană ƀôn sang Dêga ta pô ôh. Yua anŭn mĕt wa. Ră anai tơ ih lĕ mơak, pơ hrơi mơgi, gi lĕ mơak, ih ƀuh plơi phrâo hrơi anai kơ anih huyện Phú Thiện, hmâo tơlơi djai mơnuih. Hrơi tơm brơi blan pơdih ih ƀuh mơ̆ hă. Hmâo tơlơi anai ur krao ƀu hmâo hmâo ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi đaŏ lĕ ƀu djơ̆ mŭt gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ôh. Tơlơi đaŏ anai jing tơpul ta lĕ jing ñu iâu đaŏ tư gia. Yua anŭn ñu hil. Iâu anŭn pơ xã, iâu huyện, iâu tỉnh, ñu čăm piêng tui hlơi kơ kiăng ngă. Anŭn anai tơlơi hơdip kơ abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang dŏ čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng dŏ anih čar Việt Nam, laih dŏ pơ Thái. Ta hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆ hă? Tơdah ta ƀu pơdah kơ tơlơi ngă. Ta hmâo tơlơi pap mơ̆ hă, mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta, dŏ kơ tơlơi rŭng răng, yua lŏn ala. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mđung, tơlơi yit lĕ abih bang brơi ta sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua thâo khăp kơ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta tŭ čŏk hiar anai. Anŭn pơ ƀing mă bruă kơnuk Yuan, pơ hiư̆m pă tơ ih. Mơ̆ng anai pơanăp, djơ̆ mơ̆ tơ ih hơdip nanao hăng Yuan. Yua dah rơnŭk tơlơi phiăn. Yuan iâu quy luật kơ sang kơ chiều anai yơh. Tơlơi phiăn ană Jrai pê ta lĕ mơ̆, pơmôtô. Yan phang lĕ, mơtô rơnŭk yan phang anai anŭn. Hơnua ñu juă hlang anai. Yan hiư̆m pă, hlang juă hơnua yơh. Ƀu hmâo phara lĕ tơlơi hơdip ta ƀu hmâo dŏ nanao ôh. Ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam. Yua anŭn tơlơi hơdip ta lu mơnuih ayŏng ƀôn sang ta lĕ, lĕ anai kơ pai Yuan, lĕ anai kơ prăk Yuan, lĕ lu mơta tơlơi lĕ. Tơdah ta phrâo răng tơlơi anai yơh, djai brŭ, djai luč kơ ta yơh. Djai hơčâo ta tui mơ̆, wơ̆t kơ ană dăm, ană dra ta rơngot yua kơ ta bruă ta ngă. Arăng set lĕ lĭč ta, sem lăng hrăm ar, ơi yă ta đưm đă rơhlâo dih dah. Adung pham ta pơkŏn tơlơi rơngai kơ pơanăp hiư̆m pă ta jing ta ƀuh. Hiư̆m ră tui sem yơh, ơi ñu anai, ama ñu anai, yă ñu anai, čăm piêng ană ƀôn sang, pơdjai ană plơi pla ta, hiư̆m pă ta mĭn mơak mơ̆ hă. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, mơi brơi tơ ih sem lăng, pơmĭn klĕ. Khŏm weh đuaĭ hĭ hlơi pô mă bruă asâo Yuan. Khŏm weh đuaĭ hĭ hlơi pô djai kơ ană ƀôn sang Đêga ta, khŏm rơkâo kơ pap, leh păt leh djă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta yôm. Tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh, mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi anŭn či bưp tơ ih yơh. Yua dah thŭn blan anai arăng ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kiăng sung mă bruă. Leh wơ̆t tơpul ƀôn hơkŭm mă bruă ră anai lĕ arăng iâu leh, ih ƀuh leh. Tui krĭng Dak Lak ñu trŭn, hmư̆ ñu arăng iâu lăm lơ 27 tơm dih, mơ̆ ruai luăt. Lơ 27 blan 2. Arăng iâu pơ anih Washington DC dih, ñu păt klĕ mơnŭn hiư̆m pă, ñu kiăng prăp met. Arăng kơčoh ñu thâo nao ngă ôh, ñu djru brơi ngă sang anih krĭng Dak Lak. Hmâo dŭm rơbâo kŏ sang. Leh dơ̆ng ĕp dŭm ƀôn sang ka hmâo lŏn ala ngă ñu đầu tư brơi ñu lĕ. Anŭn ta sem lăng yua anŭn ñu huĭ. Ñu thâo mơ̆ng anai pơ anăp hlâo dơi lŏn čar tơpơngư ta hmâo dŏ tơnŏng ôh, hlâo dơi ñu rŭng. Leh dơ̆ng tơlơi ur krao, tăp năng pơtuh pơphao, tal dua ta kăn thâo ôh kơ bruă anŭn. Yua dah abih bang bruă drah ñu ngă sel đôč. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing sem lăng, hmâo mơnit mông mơ̆ng dah dơ̆ng tơlơi grăp hrơi mông, ană ƀôn sang sem lăng.